Dzień dobry, witam wszystkich widzów, witam menadżerów Speedway Managera. Słuchajcie, dawno nie robiliśmy sobie odcinka pod tytułem Akademia Speedway Managera. Natomiast ten dzisiejszy odcinek będzie w nawiązaniu do zmian, które wprowadziliśmy już jakiś czas temu, a mianowicie zastępując motocykle tunerami i ich silnikami. Słuchajcie, ten odcinek będzie poświęcony kilku, myślę, takim ważnym zagadnieniom, kilku obserwacjom. Mam nadzieję, że z tego wielu z Was skorzysta. A więc słuchajcie, może zacznę od początku. Mamy w tym momencie 6 tunerów. No tutaj trzeba zaznaczyć, że każdy zawodnik ma dwa silniki klubowe o mocy 109%. Ta moc no, jest, że tak powiem, taką mocą podstawową i wyjściową. Natomiast jeżeli chcemy, aby nasz zespół jeździł, albo nasi zawodnicy jeździli w zasadzie na odpowiednim, wysokim poziomie, no to trzeba zadbać o ich odpowiedni sprzęt. No i dzięki temu mamy 6 tunerów: Kowalski, Graversen, Jones, Asztech, Krawczyk i Vanesen. Jeżeli chodzi o tych 6 tunerów, to pamiętajcie proszę, że co sezon dwóch z nich będzie miało silniki, albo będzie produkowało silniki o mocy 124%, pozostali 4 będą produkowali silniki o mocy 125%. I tutaj od razu zaznaczę, pomimo, będzie to odbywało się drogą losową, natomiast no, na ten nowy sezon, podobnie jak w poprzednim sezonie, akurat losowanie tak wypadło, że to Graversen i Vanesen mają silniki albo produkują silniki o mocy 124%. Czy robi to różnicę? To już pytanie do Was. Czy 124% versus 125% to duża różnica? Więc prośba o Wasze opinie w komentarzu. Tego myślę, że w tym odcinku jednoznacznie nie będę Wam w stanie przedstawić. Ok, no to może przenieśmy się teraz już do gry, a więc w kadrze mamy moduł warsztat. No i właśnie w warsztacie mamy tutaj tunerów. Po kliknięciu w tego tunera od razu przenosimy się do sklepu. Oczywiście zwróćcie proszę uwagę, że tutaj rozwijając listę produktów możemy od razu przekierować się tam, gdzie chcemy się znaleźć, jeżeli chodzi o sklep. Na przykład kupując pojedynczy silnik dla danego zawodnika, klikamy właśnie na motocykl dla zawodnika. No i tutaj możemy wybrać poszczególnego tunera, zawodnika oczywiście i okres, na jaki dokonujemy zakupu tego silnika. Pojawiła się od tego sezonu też zmiana, a mianowicie zupełnie inne ceny, zdecydowanie taniej mają adepci, więc jeżeli chcemy tutaj kupić zestaw wybranych motocykli dla całego składu dla adeptów, no to mamy taką możliwość. Oczywiście też okres od 1 do 5 tygodni. Możemy też dla adeptów wybierać dla 3 zawodników, ewentualnie dla zawodnika, czyli takie same opcje, jakie można powiedzieć, że mają seniorzy i juniorzy, czyli mamy takie rozgraniczenie w tym momencie w sklepie. Możemy kupić osobno silniki dla seniorów i juniorów, czyli zawodników od 16 roku życia wzwyż. No i możemy oczywiście też dokonać zakupu osobno silników dla adeptów. I myślę, że to chyba tutaj taka pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o poruszanie się po sklepie. Dodatkowo też od tego sezonu obniżyliśmy, tak też w ogóle, i ta promocja trwa do końca, na pewno do końca tego 54 sezonu, a mianowicie obniżyliśmy ceny silników w sklepie także dla zawodników powyżej 16 roku życia, czyli dla juniorów i dla seniorów. Ok. Myślę, że jeżeli chodzi o te kwestie oczywiście silnikowe, zakupowe, związane z tunerami, no to zapraszam do komentowania, do zadawania pytań właśnie pod tym filmem. No i teraz już przenieśmy się stricte do warsztatu. Zaczniemy sobie od przydziału tych silników do poszczególnych zawodów. No więc przenieśmy się jeszcze raz do warsztatu. No i oczywiście każdy z naszych zawodników ma tutaj pakiet silników, które mu dedykowaliśmy i które wybraliśmy. I teraz słuchajcie, ja w zasadzie wiedząc na przykład o tym, że na przykład, weźmy sobie przykład Antoniego Kaspra. Antoni Kasper, jeżeli sobie popatrzymy na to, jakiego ma ulubionego tunera, a może jeszcze do tego przejdę i zobaczymy sobie, jakiego ma Antoni Kasper ulubionego tunera.
jest to Graversen. Natomiast zdecydowałem, że w tym sezonie, żeby zobaczyć tą różnicę też w mocy, Antoni Kasper nie pojedzie na ulubionych silnikach swojego tunera, tylko pojedzie na silnikach Jonesa. Jak się to przekłada na mecz? A mianowicie, jeżeli rozgrywamy jakiś pojedynek, to zawodnik, i to warto pamiętać, przy wyborze motocykla z danym silnikiem będzie najpierw kierował się tym, czy jest to jego ulubiony tuner, czy też nie, natomiast ewentualnie w drugiej kolejności zużytym sprzętem. Dlatego może się zdarzyć sytuacja, że jeżeli będziemy mieć jeden silnik, na przykład gdybym ja tutaj Antoniemu Kasprowi kupił Graversena, to on na tym Graversenie prawdopodobnie będzie objeżdżał większą ilość biegów, a w zasadzie w większości będzie wybierał właśnie Graversena. Ale dlatego, żeby tego Graversena nie wybierał, no to go po prostu tutaj w swoim warsztacie nie ma, a więc są tylko silniki Jonesa. Jeżeli chodzi o przydział, słuchajcie, ja co do zasady ustawiam tak, że silniki w tym momencie, nawet i klubowe, proponuję ustawić na wszystkie, czyli tutaj dajemy sobie przydział, tu możemy zaznaczyć wszystkie oczywiście silniki, ale ja wybieram tylko te dwa klubowe, które ma Kasper i przydzielam je na wszystkie zawody. Dlaczego? Ano dlatego, że dzięki temu mam tą pewność, że nawet jeżeli skończą się terminy silników i zresztą te terminy silników możemy sobie tutaj podglądnąć w warsztacie, do kiedy jest ważny dany silnik, no to nie ma takiego ryzyka, że zawodnik pozostanie bez silników i nie pojedzie w meczu. Natomiast to już jest indywidualna kwestia danego menadżera, jak ten przydział zostanie zrobiony. Oczywiście można dokonać podziału na mistrzostwa, na ligę. Ja generalnie rzecz biorąc, co do zasady ustawiam, aby te silniki były na wszystkie zawody, w jakich ten zawodnik pojedzie. Ok. Tutaj też oczywiście w tabeli, w warsztacie, w tej tabeli możemy sobie w trakcie meczu, to też polecam Wam, zwracajcie sobie uwagę, jak zużywają się poszczególne części motocykla, łańcuch, sprzęgło, czy przednie koło albo tylnie koło. Możemy zaobserwować, jak tutaj te procenty spadają w dół, więc w trakcie meczu możemy sobie to po prostu obserwować. Ok. Jeżeli chodzi o przydział, znowu, jeżeli macie pytania z tym związane, jak przydzielać, ewentualnie wszelkiego rodzaju pytania i zagadnienia, które będą związane właśnie z warsztatem, prośba, kierujcie to w komentarzu pod filmem. I myślę, że chyba ostatnim elementem, na który chciałbym jeszcze tutaj zwrócić uwagę, to kwestia związana z tym, żeby oczywiście pamiętać, tutaj jeszcze zaznaczę, mamy seniorów, mamy osobno adeptów, czyli też możemy sobie u adeptów sprawdzić albo inaczej kupić indywidualnie te silniki, które są ulubione. Ja też dla testów wrzucam na przykład nieulubionego tunera, natomiast co do zasady zauważyłem, że raczej albo przede wszystkim zawodnik podczas meczu kieruje się z automatu wyborem ulubionego silnika, ulubionego tunera. Ok. I jeszcze zwróciłbym uwagę na reguły serwisowania motocykli. A mianowicie te reguły ustawiamy po to, aby mechanik, który robi nam serwis z automatu o godzinie 7 rano, kierował się właśnie tymi regułami. Czyli jeżeli nie robimy serwisu ekskluzywnego, który tak naprawdę powoduje, że wszystkie motocykle mają przywróconą moc, a także ich części są na 100%, no to automatycznie tutaj możemy, i jeżeli tego serwisu ekskluzywnego nie robimy, to tutaj możemy sobie ustawić, od ilu procent zużycia poszczególnego elementu, poszczególnych części nastąpi albo będzie ta część serwisowana właśnie o godzinie 7 rano. Oczywiście tymi procentami możemy się bawić, możemy sobie ustawiać więcej, mniej. Tutaj też jest taka ważna informacja, od ilu procent dana część jest sprawna. Czyli jeżeli doprowadzimy do sytuacji, że sprzęgło będzie poniżej 30%, no to taki motocykl będzie po prostu już niesprawny na zawody. To, na co też zwróciłbym uwagę, też z punktu widzenia z punktu widzenia kosztowego,
dla danego klubu, zwłaszcza dla nowych menadżerów. Zwróćcie sobie uwagę, czy wymiana opon kiedy ma nastąpić z automatu. Ja już w tym momencie ustawiam z automatu na każde zawody, czy to będzie trening, liga, czy inne, ale jeżeli na przykład chcemy, żeby z automatu były wymieniane nasze opony tylko i wyłącznie na mecz ligowy, no to powinniśmy tutaj tą opcję tylko liga zostawić jako zaznaczona. O, ja ustawiam na wszystkie, zapisuję, poszło. Ok, to taka wrzutka, słuchajcie, dotycząca właśnie warsztatu. Mam nadzieję, że była pomocna. Natomiast bardzo ważne są Wasze pytania. Zostawiajcie je w komentarzach. Dzięki temu będziemy mogli odnieść się do tego przy najbliższej okazji. A jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, prośba o subskrypcję. No i co? Powodzenia w rozgrywkach ligowych w tym sezonie. Trzymajcie się, cześć!